Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 21 lub 5 hlis ntuj 2025. Ntawm no kuv yog Ntxoov Lis Loos. Kuv yuav hais sob lus no tom qab teb rau tus Ntsuab Xwm Xyooj nyob rau teb chaws Amelikas na, kuv hais rau koj. Kuv cov lus kuv hais rau koj kom koj txhob qw qw, peb cov Hmoob raug txim tas. Kev yuav ua teb ua chaw tsis yog yuav qw li koj. Kuv hais rau koj, kuv twm koj mus rau qhov zoo koj tseem cem kuv hlob qau tsis muaj hlob qau, kuv pom koj tus Ntsuab Xwm ko koj thiaj yog ob los peb nkawg ces cem luag mob qau li mob qau, hlob qau li hlob qau. Koj tus ko yog dev tsoob tawm los na, koj tsis yog neeg na niag Ntsuab Xwm. Kuv hais rau koj, es koj tseem yuav los qw hais tias koj yuav ua haiv neeg ua haiv Hmoob no. Ib tug neeg yuav los ua haiv na, lam mus tham cov niag lus dev lus npua niag lus dag li koj na, tsis tsim txiaj li koj na, Ntsuab Xwm. Kuv hais rau koj na, yuav mus hais ua haiv na, los ib tug thab ham lab lab xwb twb ua tsis tau na, kuv hais rau koj na. Koj los ua ib tug thab ham lab lab xwb ces kuv hais rau koj na, koj tseem nyuam qhuav los tau tus thab ham ua xwb koj twb mus qhia rau mab rau suav tuaj tom hauv ntej cuab phom tod tos koj, cuab voj tod tos koj lawm na, kuv hais rau koj na. Niag neeg tham lus tsis muaj lab mab tsis muaj qhua xom npav dab tsi li koj ko ces kuv hais rau koj na, txhob los hais tias yuav los mus ua haiv na, yog los lib kas moos na, lib kas moos es mus tham niag lus zoo li koj ko na. Yog koj qaim rawv phom yig yeev saum khaib qab roob hauv roob, qab hav hauv hav lawm, es koj nthe nqho li koj nthe ko rau laj mej pej xeem, kuv pom tau tias koj ua yog mas. Tab sis tam sim no na koj nyob koj ib lub ntuj na, es koj pheej los mus qw rau tej Hmoob kom lawv raug teeb meem na, es koj ua dab tsi no na? Kuv hais qhov no tseem txhaum koj thiab los? Niaj hnub no na kuv hais rau koj na, koj tsis los mus hais tej kev uas koj kev txawj kev ntse es koj yuav los mus cob qhia Hmoob seb koj yuav cob qhia Hmoob kom muaj teb muaj chaw yuav ua li cas rau li cas. Koj yuav los ua tub rog los tswj kav lub teb chaws koj yuav ua tub rog li cas rau li cas, yuav ua lab thab mas los tswj kav lub teb lub chaw li cas, cas koj tsis qhia? Es koj niaj hnub los hais tej nyuag lus pes tab pes tau li ko xwb mas, hais koj txoj kev txawj kev ntse mas, kuv hlob qau kuv npua qau xwb. Koj ntse kav tsij los piav koj txoj kev ntse ua teb ua chaw, seb koj npaj tau pes tsawg koom phum tub rog lawm, koj npaj tau riam phom pes tsawg yam lawm, khoom noj khoom haus pes tsawg, tub txawj ntxhais ntse muaj pes tsawg phav leej lawm, piav los sob. Ntsuab Xwm, kuv pom tau hais tias koj lam tham ntawm ntug cub xwb na, kuv thiaj hais koj na. Kav tsij los qhia koj txoj kev uas koj npaj tau na. Qhov ib na. Qhov thib ob koj hais txog hais tias peb cov Hmoob Lauj na, yog Hmoob Nyab Laj tua nej cov uas Hmoob Xyooj no na, tua teb tua chaw na, peb cov Hmoob Lauj tua koj tuag pes tsawg leej nyob qhov twg muab kom tau las tham no na. Hmoob Lauj nej cov nyob thoob qab ntuj nej puas hnov? Peb yog ua Nyab Laj peb tua lawv lwm haiv lwm xeem neeg no tuag pes tsawg caum leej nyob qhov twg? Peb tuav riam tuav phom nyob qhov twg tua lawv? Es tus Ntsuab Xwm yuav los cem li no, muaj ntau leej ntau tus twb los hais yav nram ntej cem txog peb Hmoob Lauj lawm na. Faiv ntaj npiaj yob lawv peb tsis paub txog lawv lauj. Kuv hais rau koj na Ntsuab Xwm, koj cov lus ko koj ceev faj zoo zoo na. Koj muab kom tau los ces kuv tso koj tseg na, muab tsis tau kuv tsis tso koj tseg kiag na koj tus Ntsuab Xwm ko na. Hmoob Lauj nej puas hnov los tsis hnov? Tus Ntsuab Xwm no yuav los mus cem peb Hmoob Lauj hnyav npaum no na. Peb Hmoob Lauj no tuaj tom Nyab Laj tua nej zoo li cas? Peb cov Hmoob Lauj no tuag rau hauv hav zoov hav tsuag no npaum li cas lawm na? Tuag xoom qhas lauj qhab thib ob ntawm Vaj Pov ko los npaum li cas na? Es cas koj yuav hais tias peb Hmoob Lauj Hmoob Nyab Laj no, es Nplog tua nej tseg peb tsawg tus nyob qhov twg muab kom tau las tham los sob, tseg Hmoob Lauj na, tsis tua. Ho muab Hmoob Xyooj kaw tag es tseg Hmoob Lauj tsis kaw no, tshuav tsawg tus thiab nyob rau vas thib twg hli twg xyoo twg nyob qhov twg lub nkuaj lub khaib twg, Muab kom tau kuv na tso koj tseg na, muab tsis tau kuv tsis tso koj tus Ntsuab Xwm ko tseg kiag na. Zaum no kuv yuav nrog koj tus Ntsuab Xwm ko do kom kawg qhov uas Hmoob Lauj thiab Hmoob Xyooj na. Koj tus Ntsuab Xwm nco ntsoov kuv lo lus no, kuv tsis tso koj tseg na koj tus Ntsuab Xwm dag ko na. Ces koj yuav hais no, tas qhov no koj yuav mus hais kuv nram ntej nram ntxov thaum ub thaum i li ub li no, tej teeb meem ko yav dhau dhau los lawm, ua cas hnub no muaj dab tsi koj tsis piav qhov ntawd es koj los mus lob ub lob no? Koj tus Ntsuab Xwm tos koj nrog ntiaj teb sib ceg txhua leej txhua tus es koj cem pim cem qau. Tam sim no kuv hais rau koj, koj tus lav thab mas thaj ntawm koj na tab tom nrhiav tus neeg phem zoo li koj ko ntag na. Kuv hais rau koj, kav tsij cem li koj cem ko, cem kom txaus ntag, qw kom txaus ntag. Kuv tsis ua tau rau koj na, kuv tsis tau tav koj txoj hau kab hau kev uas koj yuav mus ua haiv na, es koj yuav mus muab teb muab chaw na, koj yuav mus ntaus teb ntaus chaw na, kuv tsis tau tav koj hauv ntej na, tsis tau tav koj hau kab hau kev, tsis tau txhawb koj pob tw na. Kuv nyob kuv zoo zoo na, kuv pom tau hais tias peb Hmoob raug kev tsim txom los hnyav lawm, ua tsis tau kom txhob ua, txhob hais ub hais no no ne. Koj pob ntseg lag los, kuv tsis tau cem koj qau na. Koj cem ces koj npuav koj niag qau xwb mog Ntsuab Xwm. Kuv tsis npuav qau, kuv tsis hlob qau, koj thiaj hlob koj niag qau xwb. Kuv hais rau koj na, thaum ub thaum i koj tsis nrog kuv paub kuv teeb meem, kuv tsis nrog koj paub koj teeb meem na, koj txhob los lob ub lob no tsam koj tsis tau kev nkaum qhov twg na Ntsuab Xwm. Koj xav tias kuv tus Ntxoov Lis no yuav tseg koj thiab kuv ntshai koj no. Koj tias kuv tuaj tim Meskas ko, kuv tuaj los lawm na. Kuv ntsib tag nrho lawv cov niam haus na, noj ib pluag mov na, lawv tseem ua kev zoo siab rau kuv na. Ntsuab Xwm, koj tus ko muaj quav dab tsi rau Hmoob, muaj txiaj ntsig dab tsi rau Hmoob, cawm Hmoob tau qhov twg, pab tau Hmoob dab tsi, es koj los cem kuv hnyav npaum ko Ntsuab Xwm. Peb Hmoob Lauj nej puas hnov Ntsuab Xwm cov lus na? Kuv xaus li no ntawm Ntsuab Xwm. Hais ntxiv rau uas tus Tswb Vaj na, Tswb Vaj, koj tau sau ntawv cem kuv mob kawg. Kuv hais rau koj, kuv tsis tau tsab ntse, kuv tsis tau yog tus nom loj nom me, kuv yog ib tug pej xeem nyob rau hauv luag lub teb chaws xwb, nyob ntug zej ntug zos xwb, kuv tsis yog ib tug nom loj los nom me. Kuv yog nom loj ces kuv twb tsis hais cov lus ntawd na. Kuv txawm yog pej xeem xwb kuv thiaj hais cov lus no yuav kev ncaj ncees na, kuv hais rau koj na. Peb Hmoob no raug kev tsim txom hnyav npaum li cas, raug ploj raug tuag, raug tua rau nruab zoov nruab tsuag, tua rau liaj rau teb, 75 los txog rau tam sim no zoo li cas. Es kuv los hais cov lus ntawd rau cov Hmoob ua nom ntawd xwb, txhaum koj qhov twg thiab? Txhaum koj qhov twg? Koj yog nom nplog. Yog koj txawm yog ib tug uas tua Hmoob ntag, koj txawm yog ib tug tua Hmoob txhaub cov nplog ntes Hmoob tua Hmoob ntag, es koj thiaj cem kuv li ko na Tswb Vaj. Kuv hais rau koj na, cov Hmoob uas tau mus ua nom tswv nplog hauj lwm ces txawm yog qhov ko ntag mas, es thiaj li luag hais yog los yeej hais tias tsis yog ne. Tsis pub kom hais ib lo lus siab nej li, tsis pub kom hais ib qho uas yuav raug rau nej li. Tswb Vaj, kuv tsis yog nom na, koj yog nom koj kav tsij tu tej plaub ntug ko na, yog koj tsis tu na, kom lub teb chaws Nplog ko ntxhov quav niab na, kuv hais rau koj na, kuv tsis tsab ntse na. Tab sis kuv nrog nais phoo Npuas Xiaj, phoo Cas Tab Vab Npuas Xiaj nyob hauv Nplog teb ko, phoo es A Nub Phoo, nyob Thaib teb na, sib cav txaus nkaus na. Kuv hais rau koj, phoo Cas Tab Vab Npuas Xiaj no wb sib hais txaus nkaus hauv lub teb chaws Thaib los hauv lub teb chaws Nplog ko na. Nws tau muab tej txim txhaum pov rau kuv tag nrho hais tias cov nais pham tuag rau lub teb chaws Nplog ko peb tua tuag lawm, ntau ntau caum leej ntau pua leej, yog peb cov no tua. Vaj Pov muab nyiaj los rau peb, peb tua no. Peb tsis pom Vaj Pov, peb tsis tau tua nej cov nom tswv Nplog na. Tej tsheb uas ntog toj pem tej qab kev qaum kev los hais tias peb tua no na. 2300, 2400 ntawd, 2400 ntawd na, Kuv nyob kuv Thaib teb tseem hais tias kuv los mus tua tsheb nyob rau nim no pem kev mus Kas Xim thiab, tseem los mus tua hauv Npauj Kaub thiab, khuem Npauj Kaub thiab. Tseem nog tej txim no rau kuv na, kuv hais rau koj, 46 qhaub lus nyob ntawm uas lab thab mas Nplog na, coj tuaj xwb xuam ntxauj xuam kuv na. Phum Caj Tau Vaj Npoo Xiaj tias 46 qhaub lus ntawd tsis muab los xwb kuv, ces nws muab nws cov qhaub lus sab nraud los xwb kuv na, xwb kuv ib hnub tsaus ntuj ntais na, kuv hais rau koj na. Txhua yam uas nws lam nog txim rau kuv ris xwb na. Kuv ua thaum kawg nws swb kuv nws tseem yuav ob rab txuas pub kuv na. Ua txog rau ob xyoo yam no, hnub uas yam no vas thib 13 lub 4 hlis ntuj na, nws thiab tus xa kuv tawm teb chaws na, phum ej Caj Tau Vaj Npoo Xiaj thiaj xa kuv tawm teb chaws Nplog, xa pem lub zos Phav Npwaj tawm teb chaws thiab, kuv hais rau koj na. Nws yog tus toob kas kuv coj los tu kav theej, tab sis cas thaum kawg nws tseem xa kuv tawm teb chaws, nws muab kuv coj mus tu tsis tau kav theej thiab. Kuv yeej tsis ntse, kuv yeej hais tias kuv ruam, tsam kuv raug tu kav theej no kuv thiaj tawm teb chaws lawm. Qhia rau koj, koj ntse ntse kav tsij nrog Nplog tuav riam tuav phom ua nom ua tswv nyob hauv teb chaws Nplog ko na, Tswb Vaj. Es kuv xa sob lus no rau koj li ntawd, es kav tsij ua koj txoj hauj lwm kom txaus nkaus rau Hmoob es lub teb chaws Nplog thiaj tiaj tus na. Qhia rau koj li ntawd, tus tsis txhaum los kav tsij muab txhom mas, luag nyob luag zoo zoo kav tsij mus tua mas, es kom thiaj li muaj kev kub ntxhov rau nej na mog. Nyob zoo.